Ok, nyob zoo na, hnub no kuv yuav coj nej mus saib Hmoob tsob taub ntoo na yom. Hnov lawv hais tias nws txi ua qhov khoom poj niam thiab qhov khoom txiv neej no na yom. Es coj nej mus saib thiab nws yuav txi zoo li cas, puas muaj tseeb li lawv hais na yom. Nyob rau tom no na. Lawv hnov lawv tias nws yog tsob no no na yom. Thaij rau nej saib os, hais tias nws puas muaj tseeb na yom. Nws yog li no na yom. Lub tom no ces nws zoo nkaus li poj niam na yom. Nws zoo nkaus li poj niam lub no yom, ces saum no nws kuj zoo nkaus li tus txiv neej thiab. Tom no ces nws zoo nkaus poj niam qhov khoom no na. Tsob no ces nws yeej txi li no tag nrho na yom. Nws zoo nkaus kiag poj niam qhov khoom na yom. Lub ntawm no thiab na yom. Nws zoo li no yom. Ces lub tom no no ces nws ho zoo li qhov khoom txiv neej lawm na yom. Qhov no nws ho zoo li qhov khoom txiv neej lawm. Lub hauv no los nws kuj zoo li qhov khoom txiv neej na yom. Ces lawv hais tias yog leej twg xav tau tub los yog hais tias xav tau ntxhais na yom, ces yog tias nej xav tau ntxhais ces nej de lub ua tus poj niam no mus ua noj na yom. Nej coj mus ua noj, nej coj mus ua noj los yog tias coj mus hau xyaw qaib qaib los yog tias li ntawd noj na yom, ces nej yuav tau ntxhais. Nej noj lub sij hawm uas nej coj khaub ncaws na yom, ces nej yuav tau ntxhais no na. Ho cov uas xav tau tub no ces de lub zoo li tus txiv neej no na yom, coj pais noj na yom, ces koj yuav tau tub no na, cov ntshaw tub na, coj mus ua rau qaib qaib noj na yom. Ces lawv txawj ntseeg ntawd na yom. Ces yeej muaj ntau ntau tsob no na, tab sis mas tsob no nws thiaj li txi li no thiab lawv yeej ib txwm ntseeg li no na yom, lawv yeej ib txwm ntseeg li no, ces no yog lawv mus thov noob los yog hais tias lawv pais fiv los na yom, ces lawv thiaj li muaj li no no na. Ces nws yeej txi li no xwb na yom, ces nws yeej loj li no xwb na yom.